Así nació este sample del boss final de Pizza Tower. Más específico de Pizza Hut cuando peleas con el jeje. Su origen es de una canción llamada After You, Get What You Want, escrita y compuesta por Irving Berlin en 1920. Listen to me, honey dear. Something's wrong with you, I fear. Y bueno. ¿Cómo se sacó tremendo sample? Más o menos así. Primero, hacemos un stretch a la canción original y subimos el pitch. Escuchamos y buscamos los samples del intro primero. Aquí pan. Luego de procesarlos un poco tenemos esto. Luego buscamos los del drop, yo lo hago como la vieja escuela. Pero se puede usar Slicer o algún otro plugin para samplear. Listo, y tenemos el drop y suena algo así. Sabroso. Y bueno, mi versión suena así. Sígueme si le sabes a la música viejita XD.